खुलुमबायखा आं नरंनि दीपक आनि टाइम यूट्यूब चैनल ताउटे बुकसं तिनि नरंग थानि हाइन हाइजाबिका कयटा कक साप्लायना नय तै नरंगबो मेसेज रिमा हाइकाय किसिजा साप्लायनानि तिनिनि भिडियो नाय टिप्रासारनि बागैनो कयटा टिप्रासार सिनि बररक बेलायखाय वानसुक हामिया वानसुगै या प्रि हामिया दिगि सेमानि ननो आं नरनो साइखनारे ताउटे बुकसं दारि ताउटे बुकसं कुबांमा सिन टिरप्रावो इदानिं इ 4-5 बोसोरनि ककनो आं सासिनाय आयां Haksal ni kok salia, sikang ni kok salia, agi ni kok salia. O 4-5 bosor ni bisingo tamung kha. Sini Tiprasarok kubangma leaders netarok tamung laika. Tiprasani man taisok tai man na ni purokai no paijagui thangui. BJP rok paijagui thangui. Man tai rok seplezak tongmani. Abo kubuide kubuya tahukte buksong norok bu analyze khaidite wansuk do. Tini belekai nangkungmani kong sanai kubui kok sanai. Tabuk bubagara ni je warriors rok bubagara baksa samung khayoi. MLA rok manka baksa montri rok manka tabuk siring buhuk stop kok thaya sapalia social media nugui ulta buba garano se haimerok silsai tongkha kok rok obo hairong ni kok no belaiken wana masingsa sung port mani thangai MLA montri mani thangai siring tamni bagui obono sung port ni lok rang ni lok asuk thai ni lok te igu sukjang mani taukte buksong abong ka main problem haike faidi bubagara si control khai malia bubagara ang saimano bubagara bokubui botti prasarona muthana ni bagoni style to guitong kentu bubagara ni logit masamang ni tong nai rok ang saimano bubagara ni logi masamang ni tong nai rok baksa kaham tongo baksa hamya sudu rang lup asutai lup abo haino baksa tabuk je kok koto asuk to social media rogo sai to nai o je bini abo ongya ko bini abo chaya ko sungsi kubu Tipraland tu bunai hini tabuk te kaisau ITF ni kagoi ITF ti boloram team tabuk youth ITF ti boloram noi usikang rogo borok thuina ni raji emun khai borok no puito chari nai emun khai agin sei tebo korak khai ITF youth ITF busari tabuk samum khai nai hini boje kok samani o kok no subai srukro buisa sogan nung boloram je sapanung tongra di কিন্তু ত্রিপুরা হাও তাও মাসামাং নই বরক কুরি বাই অব হাইং দং তো নি নারো বু যে সময় বরক কুপ্লুং খাই সক পাইনাই আপ্রো কাইনো কুপ্রো বাইনাই বসানাই হি আং পট নাঙ্গো বসানাই হি আং অব হাইনাং আপ্রো নুং সাম লুগুসি মাই আং নাই সিনি বরং খা অব হাই যে দিনো আইটেপি রক নুখানা সাম লুগুই মালিয়া সাকনি মুসুং তুই উং থাঙ্গই বাইকা Seat ni bagay ko wa. 20 tari bisingon 8 tari busuk si manchi seat ay tepi nor Simon na. Kay nor boloram ba sadaro ko nu edisi ni seat o pusa din kay no khaprum thangbai nei bile. Aba hairo khai si common nai. Jodi no buba garasi o Tripura hano tui dului prasano kok khnari malia te Thansa khai malia hangkai ke bu malia abo kaisa kubui muitu nardi je tongmani tabuk asuk jra phanu 60% phanu Thansa ngui tongo apsuk ban joto stock কিন্তু তে কিসা নরক ওয়ানসুক দি অ্যানালাইজ খাইদি তে কিসা থানসাং না নিচাই তক দি বকিসা উ 10-15 জন তুই পার্টি খাইমা বাইমিয়া তে খরসা হপ্রেং হিনজানাই বিয়াং বো সাজাই টংখা তে কিসা বাইথা অগুর তে কিসা সিট্ট বর্মা অব হাই রখাই খাক জাগৈ থাংবাই নাই আংসি পলিটিক্স খাইনাই আংসি বুবা গারানসি সামুং কদর খাইনাই নই ওক সালাই মানে আব বেপাক তুইও থাংবাই নাই কিচ্ছু তুই মায়া আবনি বাগনো আং সাউনার কোরাক নদি থানসাং দি নি ত্রিপুরানি এডিসি চিমি ফানো যে sini edisi ni 20 ta seat no simi fan chungnarum ma khai kaisa factor ngui tong ma kai aboni bagoi ni bobagara barbar koyo thansang di ITP rogo phaidi ke bo alka ngui ta tong di sung factor nani Tripura o jemun tabuk Bihar ni Nitish Kumar yang Andhra Pradesh ni Chandrababu Naidu tabuk 2024 nor nukna proxy factor ngui mantai soktai naui tongo kuti rang tabuk dabi khai tong ani state no ang একদম তামে খাইনানি হিন একদম ফাতানি নি ইন্ডোনেশিয়া র খাই কুচুং খাইনানি লন্ডন রং হাই খাইনানি বাগৈ সানি দং রাং যে নাংমানি রাং রি দং তাকতে বুকসং হাইকে আং অংকরি ফাইনাই আং সরকার সবাই পাইনাই ও কগ্রনো আং নরনো বুজুংনানি বাগৈ ফাইউ তাকতে বুকসং ত্রিপুরা ও যদি সুং ফ্যাক্টর নুইমা হাকাই সিপিএম বু সরকার খাইমেয়া বিজেপি বু সরকার খাইমেয়া অবাহাই সুং ফ্যাক্টর খাইনাঙ্গো ও জানা জাতি হিনি তংনাই রক বরক তিনি সিট দ্রিয়া ওই বর যদি বিজেপি সাকা খাই দং ফানো ভোট খাই কিন্তু yang Tiprasa Thansa digiri kakai nerok Jharkhand rong ni nainai di Maharashtra rong ni nainai di Shivsana rok tangkai nijini hani bagoi nerok Ancholik party ro bud didi national party ro buta didi nung nangkai national o himi tong di national ni mantai soktai nai tong di chawi tong di tauktai buksong কিন্তু nung bud dina ni phurokai ni Ancholik party no Tiprasa no riwoi sini Tiprasa no factor clarity haikai si sung dabi duba mannani nung haini paijagi thango
kaisa seat riman bai kaisa MLA riman bai kaisa montri riman bai paijagoi thangmani bagoi tini Tiprasa no dam ria sak nangya ngoi tongo nai tong ble Tiprasa rok taubo je bubagane signasa ego tongmani rok aborok bepak no tabuk manne demaya confuse tabuk andolon sima khaipinai hini khunai tongo kubangma bolok deputation ri tongo kubangma kok sabu bolok deputation riman bai nini geta Tipraland phaisinai de geta Tipraland ki bologo de Rinai obo hai kok sumungbo asai tongo taukte buksom abuni bagoi no tini norong thani sumung asai tongha kotor khai norok sak sungdi norong ni bukhao bo analyze khaidi tei bukhao sungdi sungobo hai kai de geta Tipraland mannai na sung Thansa khayoi pal khayoi andlon kotor khayoi sung kendro no phunungna nangnai saimani nangnai sung nasin nango geta Tipraland obo hai ya kai sung Tiprasa rok banchiya ngai nung khagoi thangoi borok kok siljai tongkha abo boroni manchi nai ba aboni se angno no bojona ni tini phayo taukte buksong amkai ani video ro baksa jajak phanung manu baksa saja phanung manu baksa sinai nungnai rokai thu obo hai borong video Sabo nai tamkai borok bagbon angjagi obo hai kok rok no tamkai borok saimanu Tiprasa no buruk kok khayoi murko sramui borok simi leaders neta sai rang khai tongnani obo hai neta tongo sini Tiprao kubangma siarong no tola khiklai kadului to niwoi kok semi kaham sawoi dasniti thungoi o phatani phainai Bangladesh ribeno kising kamar khayoi suklai salai no Tiprasa no thogi sai tongo obo harok kento ani kok no samung nangjaglak ignore khairi nai ani video no naiya borok skip kai rohoro borok biang nangya singya rok nai ui kok sai tong bana ani kok no bagon nangjak kentus ani kok no sau bagon nangjak hasuru ko masamang ni tong nai rok je tong kosong tong nai rok abo hai rok simisi nangjagu ekjana kubui dofana hamjagoi tong nai Maharashtra rogo tong nai nini Bangladesh rogo tong nai baksa satok jagoi tong nai Gondosora Roisabari nini Sabrum yang Kumarghat nini Naisingpara Kanchanpur Kurwi Simna Unukoti district obo hai jaga rogo Tiprasa rok kubangma tongo dofana hamjangnai borok ano Delhi no phone khayo ano respond ru sir nini video velai kheno nangkungmani kok sabu Delhi no update ready noi borok simi kubui dofana hamjangmani ayu support khayo tei kento o je lutogoi chai tongnai Tiprasa no Rinai hinoi thokiwoi montri MLA chai tongnai nini educated person rok abo hai rok ani kok no ignore khayo naiya sak nangya bukha bising comment sapai apano bukha bising jol jagoi tongo eta ang kubui kok samanno boron bukhao ne bohago hojao mungya oboni bagoi no borok ano chajagi angoi tini borok ignore khai tongo Saiman tongo borok ani common no phaigalak amai kok sapai galak kento je dofana hamjanai kubukoi borok ano Delhi no phone khayo angsi jorari maya biji ni bagoi borok bai logri me kok saimaya borok ano kubuino Delhi no phone khayo Delhi no kaham hamya sungo sin Tiprasa obo haike de chung tong sinai chungba koma sinai se je sigi torokai tong thongna ni pailaya chalaina ni pailaya ini sakni musung tui tong tongoi paisakka te yang Tiprasa ma rokai 10 bai kaijak bayoi ye sate khaya karjagoi hoi tongkha yang salni satam khaino gulli rok bai kokjago hini sabo petrol sogjagoi butarjago hini khona ye de usingango kaisa khoda kowa gulli kokjak mani Tiprasa ma riang jungma hini khanao 1G bai kaijagoi thangmani busai baino gulli kokjak mani tabuk case choli tongabo aba hai norok kok tomarok khonadi sini borok tamni bagoi kumatini sung tongnani rongya sung baksa sigito rok educated person rok kung chukjago aboni bagoi sung komoro aboni bagoi taukte buksong ani o video no share khadi je tong kosong tongnai rong jo tonono phunonani saitok di nugoi norok logri di sob somoy no ang o video no logri nani musung ya taukte buksong norok kaham tongdi susto tongdi tini ni bagoi jo tonono hai nai khulum phika